Bonswar, nou bilten pour sa Zedi le 9 Out, nou demar avek bann gran tit. I paret ki sa dife ki'n detri store SPTC ti konmans dan en container lanmenm dan bor, me ki pour en lot lakonpannyen. E gouvernman in met en sonm 11 milyon roupi a dispozisyon SPTC pour li kapab aste bann keksoz ki i bezwen pour asire ki servis i kontinyen parey labitid. Sa zonm ki ti ganny arete e kestyonnen par lapolis Britanik semenn pase konsernan lasasina Gerard Hoareau 30 an pase, Lonn, in demanti tou lenplikasyon dan sa zafer. E Prezidan Repiblik Demokratik Kongo in konfirmen ki i pa pe debout dan eleksyon prezidansyel ki pe al fer an Desanm. Nou al lo bann detay aprezan. Dapre lenformasyon ki nou'n gannyen, sa dife ki'n detri store SPTC in konmans dan en container ki lanmenm obor. Sa container i pour lakonpannyen Johnson and Sons Services ki dan biznes lwe sez ek latant. Apremidi, propriyeter sa lakonpannyen ti donn SBC serten lenformasyon, me li menm li i pa'n oule donn en interview rikorde. Lakonpannyen Johnson and Sons Services i sitiye dan zalantour ansyen Flamboyant. I en lakonpannyen ki lwe bann sez, latab ek latant pour bann fonksyon prive. Dapre son propriyeter, ki pa'n oule devwal son lidantite, i dir ki yer bomaten zot ti pe fer welding pour fer letazer pour met bann lekipman lo la. E sa travay zot ti pe fer pros obor en container ki ti annan sez plastik ladan. E ki a en serten moman zot in vwar lafimen pe sorti dan sa container. I dir ki zot ti konmans tir bann sez pour esey tenny dife, me ver 1 er kar zot ti bezwen call lazans servis tenny dife pour lasistans akoz zot ti vwar ki sitiasyon ti pe agrave. Me malerezman sa dife in reponn, apard sa enn container ki ti annan sez plastik obor, ti annan lezot container, sez ek latant. Sa bann osi in brile e apre dife parey nou konnen in ariv ziska dan store SPTC, kot la ankor tou bann keksoz dan store in brile. Store SPTC i sa striktir zis par deryer. Propriyeter lakonpannyen Johnson and Sons Services i dir ki zot in perdi 600 sez ek laplipar bann kanvas ki servi pour latant. Par kont, i annan bann lezot container ki ti lot kote ki pa'n ganny afekte. An sa ki konsern kot SPTC, bomaten bann zofisye servis tenny dife ti laba kot sa store pour evalye sitiasyon e gete si napa posibilite ki ankor annan bann labrez ki ti a kapab fer ki dife i repran. Lapolis e osi lazans servis tenny dife ek sovtaz pa ti les SBC koste pli pros pour al regard en pti pe anndan ki mannyer keksoz i ete. E lazans servis tenny dife ek sovtaz i dir ki zot ankor pe ranmas zot lenformasyon e enn fwa ki zot in fini, zot a kapab koz avek SBC. E SPTC in dir ki dife ki'n arive yer dan son store pa pe afekte servis ki i ofer piblik akoz okenn bis ki lo larout pa'n ganny afekte dan sa lensidan. Antretan, Chairman Board SPTC, Msye Andy Monchery, i dir dan sa store ti annan tou zot bann materyo ek lekipman ki zot servi e ki dan limedya plan se pour fer vini par avyon bann materyo ki zot bezwen toudswit pour asir kontinite dan servis. SPTC i dir ki pour le moman zot ankor pe evalye sitiasyon pour pran stok tou bann keksoz ki'n perdi dan sa dife yer pour zot kapab etabli valer egzakt sa pert. Chairman Board SPTC, Msye Andy Monchery, i dir zot pe ekspekte ki pou en sonm tre signifikan akoz zot in perdi tou sa ki ti dan sa store. Tou bann spares ki SPTC i annan pour zot bis, tou bann larou ki nou servi pour bis, osi en pe bann lekipman IT, tiket, bann keksoz koumsa. E ti ganny dan nou main store. En bon pe valer ki isi ladan in konte brile net. E ti annan bann materyo ki kapab okazyonn oubyen konmans dife dan sa store? Well, bann larou, ti annan larou, parey mon dir, larou spares, ti annan papye, bann keksoz koumsa, se bann keksoz ki flammable, me kote dife i konmanse, i ankor anba envestigasyon. So, me bon, petet lapolis kekfwa i kapab, fire brigade i kapab determin sa diran sa semenn. Mon konpran, selman ti annan staff ki ti dan store a sa moman? Ya, ti annan staff ki ti dan store, e evakyasyon in fer, head count in ganny fer, e tou keksoz in mars byen normal without no casualties. Mon pa pou kapab dir exact figures, me selman ti annan staff dan store, nou a recount sa bann zafer, e rapor pli detaye zot a kapab gannyen pli tar. Okenn bis ki pe fonksyonnen pa'n ganny domaze. Sa bann bis ki laba ti obor, ti bann bis ki'n write off e pe servi konman bann spare, bann bout. Selman okenn bis ki ti pe fonksyonnen pa'n ganny domaze. Me ki lefe ki sa dife i annan lo servis bis SPTC? Servis zeneralman i pa pou ganny afekte akoz nou workshop i ankor pe fonksyonnen e bann spare ki nou bezwen imedya, sa nou pou air freight ki ava arive byento, e leres bann ki mwen signifikan nou kapab anmenn par bato. Me selman zeneralman, fonksyon e servis SPTC pa pou ganny afekte. Koze ki annan bann zafer fedartifis dan sa store. Petet elabor en pti pe lo sa. Dan store SPTC pou napa bann keksoz parey fedartifis. So, si ti annan keksoz parey, mon krwar pa si pou dan store SPTC. So, me selman bann envestigasyon i kapab montre sa pli tar. Napa okenn soupson foul play, Msye Monchéry? Parey mon dir, envestigasyon i ankor pe ganny fer, mon pa kapab speculate. Pour permet li kapab fer bann depans pour fer vini bann pyes, materyo ek lekipman ki pou bezwen en pe vitman par avyon, Msye Monchéry dir ki SPTC in fer en demann finansyel avek gouvernman. I dir swivan sa lensidan, zot in osi tir en leson. SPTC i annan en striktir kot ler i annan bann evantyalite parey, i annan bann evakyasyon e i montre ankor sa in marse, Health Safety Officer in fer son louvraz e napa okenn casualty ki'n arive, menm sa dife a sa lanpler. Petet dan lefitir nou devret annan de sets of store, napa zis en kote, me prenan kont ki sa building i en building ase vye, I mean, SPTC in apepre 30 an depi ler i annan sa building e fonksyonnman, kontinite in toultan la. E kekfwa leson dan lefitir se store la, dan bann keksoz diferan landrwa, e si i ariv en problenm, at least en lot landrwa i ganny kouver. E swivan sa lensidan yer, gouvernman in met en sonm 11 milyon roupi a dispozisyon SPTC pour li kapab aste bann keksoz ki i bezwen pour asire ki servis i kontinyen parey labitid. Sa lanons ti fer bomaten swivan en rankont ki Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan Meriton e Minis pour Finans e osi Transpor lo Later ti fer State House avek management SPTC. Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki sa 11 milyon roupi pou tire dan bidze SPTC menm. Nou ava rapel ki swivan sa lensidan dife yer, Prezidan Faure ti vizit sa landrwa pour vwar sitiasyon. Priyorite pe ganny mete lo kisisa ki zot bezwen aste la ozordi pour asire ki napa okenn problenm avek okenn bis ki lo semen e asir sekirite bann dimoun ki servi bis SPTC. Apre sa, nou annan diskisyon avek nou bann partner, enkli Lenn, pour gete ki mannyer nou kapab, avek zot sipor, fer vini par avyon bann lekipman, bann materyo priyoriter ki SPTC i bezwen pour kapab asir sa servis kontinyel. Anmenmtan, fodre dir ki nou annan en kargezon bis ki pe arive, i annan en pe ki pe arive semenn prosenn, apre en lot lo pe vini lafen di mwan Septanm. So, an tou, pou annan en total 71 bis ki pou arive. I a kapab retir presyon lo nou sistenm, lo servis bis ki annan. Sa zonm ki ti ganny arete e kestyonnen par lapolis Britanik semenn pase konsernan lasasina Gérard Hoareau, 30 an pase, Lonn, in demanti tou lenplikasyon dan sa zafer. Ian Withers in admet ki gouvernman ansyen Prezidan Albert René ti anploy li konman en ditektiv prive pour swiv Msye Hoareau e osi ekout tou son konversasyon telefonn. In osi dir avek SBC ki i ti osi ekout tou konversasyon telefonn lezot dimoun ki ti'n egzile Grann Bretagne, an kontan ansyen Prezidan Mancham. Ian Withers in donn SBC fotokopi bann dokiman. Parmi, Withers i dir i annan en kontra ki prouve ki i ti'n ganny demande pour fer serten travay pour gouvernman Sesel toudswit apre latak mersener isi an 1981. Lentansyon sete pour anpes posibilite ankor de sey koudeta oubyen lenvazyon. Dan kad son travay, Withers ti swiv dirizan lopozisyon an egzil, Gérard Hoareau, me in ensiste ki i ti napa okenn lentansyon pour asasin Msye Hoareau. None whatsoever. It was an absolute shock. It brought a premature end to what was, to my company, a very valuable contract. I can only say that I was in Seychelles at the time. I don't know who would have done it or who would have benefited from it. Gérard Hoareau ti mor devan son laport, son lekor ranpli avek bal sorti dan en mitrayet oubyen submachine gun. Son ataker, dapre dir, ti'n kasyet lo lot kote semen, pe esper li sorti se li. Withers i dir ki i ti fer sir ki Gérard Hoareau pa ti okouran ditou ki i ti pe ganny swiv. It got to the point where I actually knew Gérard, he knew me, and we would wave at each other or nod. And it became obvious that I could no longer, as an individual, physically follow him. Dapre Ian Withers, i ti osi met ekouter lo telefonn ansyen Prezidan James Mancham e de lezot dimoun. E dapre li, lobzektif sete pour fourni lenformasyon politisyen isi e non pa kriminel ki ti pe prepare pour komet en lasasina. Dokiman ki Withers in fourni, i paret en lentansyon pour montre ki li, i ti pe fer en louvraz onnet. E Withers i azoute ki lefet ki son larive isi Sesel ti koensid avek lasasina Gerard Araud pa vedir ki i konplis dan sa lasasina. I can only extend to them, as I have always done whenever asked, my deepest sympathies that it happened. Ler zot ti aret Withers semenn pase, lapolis Britanik in sezi tou dokiman idantifikasyon e lezot dokiman ankor. In dir si i reganny sa bann dokiman, i annan lentansyon servi zot pour en liv ki i annan lentansyon ekri lo lanmor Gerard Araud. Prezidan Danny Faure in siny prozedlwa drwa imen ki Lasanble Nasyonal in aprouve resaman, sa i fer ki i aprezan vin lalwa. I deza annan en komisyon drwa imen anba Lalwa Proteksyon Drwa Imen, me i pe ganny ranplase par sa nouvo lalwa ki Prezidan in sinyen bomaten. Prezidan Faure ti siny sa nouvo Lalwa Proteksyon Drwa Imen State House. Attorney Zeneral, Ombudsman, Chairman Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel e Chairman CEPS ti parmi bann prezan pour temwanny sa sinyatir. Attorney Zeneral Frank Ali i dir ki anba sa nouvo lalwa pou annan en nouvo komisyon ki pou ganny etabli e zot pou annan bann nouvo fonksyon e plis pouvwar pour protez drwa imen. I annan bokou plis pouvwar lanket, dir pour fer bann lanket. E, par egzanp, al dan bann landrwa, ganny bann dokiman, fer bann dimoun prodwi bann dokiman, e apre, pour li kapab fer son bann rekomandasyon ki war neseser avek whoever ki anba lalwa i obliz li pour fer sa bann rekomandasyon. E an plis, i donn li en pouvwar pour li kapab asiste bann dimoun ki bann complainant. Savedir si ler komisyon i fini fer son lanket, i war pour dir i annan en vyolasyon drwa imen, la i kapab asiste sa complainant dan nenport ki fason, menm finansyerman, pour li kapab antanm en prosedir an kour devan Lakour Konstitisyonnel pour sa kontravansyon. I osi donn komisyon osi sa pouvwar pour li konmans en prosedir, initiate en prosedir devan Lakour Konstitisyonnel pour protez bann dimoun ki sibir en vyolasyon, e osi pour li konteste konstitisyonalite en lalwa. Savedir pour li al an kour, si i santi pour dir i annan en lalwa ki Lasanble in pase, e sa lalwa i an kontravansyon okenn parti Konstitisyon, i donn li sa pouvwar. Me nou annan sa bann enstitisyon ozordi. Ombudsman i annan to a large extent sa pouvwar pour li fer, pour li al, pour li konteste devan Lakour en lalwa ki li santi i antikonstitisyonnel. Me selman, over the past 25 an, mon pa rapel okenn lenstans kot Ombudsman in vin devan. I kapab i annan, me selman pa ki mon'n come across. Me eski travay sa komisyon drwa imen pa pou enterfer avek travay Ombudsman? Ombudsman, li pou fer son louvraz endepandan avek komisyon, me selman petet zot kapab, napa nanryen ki pou anpes zot travay an konzonksyon ek kanmarad pour fer sir ki zot pa duplicate louvraz kanmarad. Msye Ali i dir ki sa komisyon ki pou ganny etabli anba sa nouvo lalwa pou annan plis manm e Ombudsman pa pou lo sa komisyon parey i leka lo Komisyon Drwa Imen aktyel. Dife in parsyelman bril en bato bomaten Bel Ombre, sa katamaran, en bato ekskirsyon Real Sea Princess Ocean Girl Charter, i annan kapasite pour pran 20 dimoun e ozordi ti sipoze annan trwa kliyan ki ti pou al lo li. Sa lensidan ti ariv ver 8 er bomaten, dapre en travayer ki ti lo sa bato bomaten, Christian Pool, i ti pe met bato pare pour al en ekskirsyon kot park maren Baie Ternay ler i ti tann leksplozyon. Msye Pool, ki'n travay lo sa bato pour 5 an, i dir ki bann dimoun ki ti la in ed li e zot in pran SEO pour anvoy delo e tenny dife ki ti'n konmans pran. Routine dan bomaten avan ler bato i al charter ek touris, mon ki fer maintenance bato, si annan okenn pti problenm ki bezwen regle. Mon desann dan bomaten, mon fer bann keksoz. Zis bomaten mon desann, met breaker on, akoz kouran i koupe lo breaker aswar nou ale. Met breaker on, zis mon santi eksplozyon anba mwan, dife mont ek mwan partou. Mon sot dan delo. Kwa ki'n eksploze? Bezwen benzin dan, akoz i annan tank benzin dan fon bato. Bezwen sa lavaper benzin, akoz i annan breather lo bouson benzin. Bezwen sa lavaper benzin, nou met on breaker, in fer en spark par la, in ignite sa benzin. Sa dife, in pet anba floor. Mon ganny lavaper dife ki'n monte, mon sot dan delo deswit. Mon pa santi mon lekor so ni brile ni nanryen. E propriyeter sa bato, Msye Jerry Rousseau, i dir ki i annan 10 an depi ki i annan sa bato. I azoute ki i ti kot li ler i ti aprann sa lensidan. Letan mon vini, mon war pour dir dife ti'n fini tenny, mon war zis lafimen ti'n fini tenny letan mon vini. Zis mon aprann pour dir bato, floor in pete, me selman dife pa'n ariv tro grav as such konmsi. I pa'n bril sa bato antye. E masin osi pa'n ganny domaze, zis bato antye, son floor partou in pete, in leve. La nou'n trenn, nou'n met li bor laba lot kote, akoz pour nou met li ater, akoz fanga si fer delo, i pou koule. Apartir ozordi, tou seremoni maryaz sivil pou nepli fer kot biro Leta Sivil Independence House, se selman lanrezistreman pour maryaz sivil ki pou fer laba. Lameri de Victoria oubyen biro mer lavil i nouvo landrwa pour seremoni maryaz sivil. Pour chérir et respecter. Pour chérir et respecter. Dans la joie et dans la peine. Dans la joie et dans la peine. Jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort. Maryaz Msye Arnaud Martin ek Manmzel Dolores Aglaé i premye maryaz ki fer dan batiman lameri de Victoria, kot biro mer lavil i ete. Sa nouvo lasal, spesyalman pour sa lokazyon, i ranplas vye landrwa seremoni maryaz sivil kot biro Leta Sivil Independence House. Sa i swivan sinyatir en lagreman ki'n fer bomaten menm ant mer lavil, David André, ek sekreter prensipal pour Departman Leta Sivil, Alain Volcere. Mer lavil in dir ki sete son swe pour maryaz sivil ganny selebre dan sa batiman. Enn bann premye keksoz ki ti vin dan mon lespri, letan mon ti regard sa zoli batiman ki nou annan, batiman istorik depi 1903, i annan en kantite listwar. E partou dan lemonn, lameri i enn bann landrwa kot nou selebre maryaz sivil. Mon ti toudswit mazinen, mon dir, be sa i en landrwa ideal pour nou fer sa aktivite. E mon kontan ki ozordi sa in materyalize, e mon espere sa i kapab enspir tou bann zenn pour zot anvi marye dan en zoli setting. Akoz mon krwar sa setting ki a nou dispozisyon la, i enn ki vreman zoli, ki inspiring. E mon kontan ki in materyalize. Mer lavil David André ek sekreter prensipal pour Leta Sivil Alain Volcere in osi dir ki sa batiman ki'n konstri depi 1903 i enn ki prestizye e ki petet ava fer bann seremoni maryaz en pti pe pli romantik. Anfet, sa premye koup ki'n marye, Arnaud Martin e Dolores Aglaé, i pans parey. Très content et très heureuse et très privilégiée. Ouais, alors, c'est une belle bâtisse, un beau bâtiment. Mwan, mon ti konn sa batiman tre, tre lontan. Mon ti ankor tipti, ti en library. Alors, i vreman en privilez ki zot in fer sa en lieu pour le mariage, akoz i annan bokou zistwar. Alors, nou, mwan konman Seselwa, mon fyer e mon tre kontan. Mersi. Wi. Moi aussi, je suis ravi de l'accueil que me fait les Seychelles, les Seychellois aussi, bien évidemment, dans cette belle bâtisse. I pa kout nanryen pour fer seremoni dan sa batiman kot maryaz i fer dan Mardi ek Zedi. Par kont, i annan en fre 1500 roupi dan Sanmdi. Apard fer latmosfer en pti pe pli romantik, kwa ki sanze konpare avek seremoni ki ti fer kot biro Leta Sivil? Kot Civil Status Bureau i tipti, parey nesans i vin lanmenm, lanmor i vin lanmenm, be la i pli gran. Isi i annan plis lataz, e zot kapab vin ek zot fanmir, ek zot zanmi tou. Annefe, pour premye zour ki maryaz sivil in ganny selebre kot lameri de Victoria, in annan trwa maryaz. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten. Donk, ankor en pti moman, Vitana Gabriel pou prezant nouvel sports. Mersi pour swiv bilten e bonswar.